abaphakathi kwethu yababuyisa abantwana abancane Sunday school egameni lenkosi Yesu. Amen. Ndingumama uBhokisa Sizolo Zixolele namntamamkeli uYesu ngenye imini. Wayinceda impilo yam. Ndimele ke uzofunda uAlban Mother's Spiritual Report, umbuliso. Bayabuliswa mama base-Albany kumini convention ngegama lenkosi Yesu waseNazaretha. Omama base-Albany bayazikhonza zonke inkonzo zabo yaye bazikhuthalele. I-Albany yenziwa ngamabandla ayi-6 angala: Somerset East, Bedford, Grahamstown, Bathurst, Port Alfred kunye ne-Alexandria. Amabandla asebenzayo ngala: Grahamstown, Port Alfred, Bathurst ne-Alexandria. I-Bedford ne-Somerset kusenzima kodwa bayakhonza bayayithumela iminikelo yabo. Siyayicela imithandazo ngala mabandla. Kwikota kaFebruwari besanjelwe ngu-organizer uMama Xabadia. Usifundise kwamakoti ukuba bamahambe kulosine batshintshwa amagama. Wathi nathi sinayo i-foundation face eligumbini kalosine kuba naqale kuye soze ulahleke. Imiphumela emthandazo. Somerset kukho umama behleli phansi engasakhonzi kodwa ngoku ubuyile. eBedford kukho ifamily ezibuyisele enkosini. E-Alexandria kukho umama benomntwana ebengene ebugqirheni kodwa ngenxa yomthandazo uzikhulule izinto zobugqirha. ePort Alfred kukho umama beqalela ilungu lefamily ebeliyokwenza i-operation entloko ngenxa ye-brain tumor. I-operation yayiphumelelo ngenxa yemithandazo. Abasishileyo eBethesda ngumama Bembe, ePort Alfred ngumakoti Kithi. Siyambulela uThixo ngabefundisi bethu abazikhasayo. eSomerset nguSisigoba, abafundisi bethu e-Albany. eBedford ngumfundisi uTata Nanise. eGrahamstown ngumfundisi uTata Ngathu. ePort Alfred ngumfundisi uTata Biyo. eBethesda ngumfundisi uTata Mdolo. e-Alexandria ngumfundisi uTata Magobiyane kunye namakhosikazi abo ayasixhasa kakhulu emsebenzini kaThixo nebandla lonke. Amen. Msebenzi wezandla bomama base-Albany. Jesus.